Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv maaih baengh orn, yaac bun qangx mbuo longx haic duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Yie nyei mbuox se heuc Bienh Wuonh Doz. Ih muonz yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv maaih ziangh hoc longx nyei fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac yiem ih muonz, haih orn duqv mbuo nyei hnyouv, yaac haih ceix mbuo nyei sienx fim hlo faaux yiem Ziouv, haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv camv fai zoqc mbuo zungv duqv haiz jiex naaiv joux waac nyei. Naaiv joux waac gorngv, sienx haaix nyungc yaac duqv, gan haaix dauh zienh, sienx haaix dauh ziouv yaac duqv. Sienx haaix nyungc, gan haaix nyungc yaac njaaux mienh zoux longx zoux horpc. Se gorngv mbuo maiv longx-longx nyei zaah, mbuo haiz naaiv joux waac yaac haiz gorngv daaih horpc nyei. Mbuo maiv longx-longx nyei hnamv, haiz naaiv joux waac gorngv daaih yaac haiz zuqc nyei. Mbuo baamh mienh nyei mbaeqc se maiv zeiz kungx yiem naaiv seix hnangv. Mbuo mouz dauh mienh nyei mbaeqc se oix dongh mbuo jiex seix mingh wuov seix yaac oix duqv yiem longx nyei. Yiem mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv, ndongc haaix mbuo zungv hiuv duqv gorngv, jiex seix mingh mbuo maaih norm dorngx kuh yiem fai maaih norm dorngx siouc kouv. Liuz se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc, mbuo zoux duqv longx, mbuo ziouc duqv mingh kuh yiem nyei dorngx. Se gorngv mbuo yangh dorngc jauv, se gorngv mbuo zoux maiv benx nyei sic, jiex seix mingh mbuo ziouc zuqc siouc kouv aqv. Yiem naaiv deix yietc zungv sic mbuo maiv qiemx zuqc haaix dauh njaaux. Yiem mbuo nyei laangh fim, ndongc haaix mbuo zungv ganh hiuv duqv deix nyei. Weic naaiv, mienh cingx cuotv za'eix lorz zoux longx nyei jauv, cuotv za'eix lorz zaangc ciex nyungc zienh, oix hnamv jienv dorh mbuo mingh duqv taux baengh orn nyei dorngx. Hnamv nyei mienh muoz aac, hnangv naaic yiem jienv ziex cin ziex waanc nyungc zienh, yiem jienv ziex cin ziex waanc dauh ziouv, ziex cin ziex waanc diuh jauv yaangh, mbuo hnangv haaix nor haih ginv duqv dauh zien Ziouv daaih zaangc? Mbuo hnangv haaix nor haih ginv duqv diuh jauv dorh mbuo mingh taux baengh orn nyei dorngx? Weic zuqc mbuo sienx nyei yietc nyungc zienh fai sienx nyei yietc dauh ziouv njaaux mbuo maiv fih hnangv. Dongh mbuo ginv yangh nyei jauv yietc diuh dorh mbuo mingh taux nyei dorngx yaac maiv fih hnangv. Hnangv naaic bun mbuo buatc taux, gan haaix dauh zienh fai sienx haaix dauh ziouv yaac duqv. Naaiv joux waac se za'gengh maiv zuqc aqv. Naaiv se baamh mienh nyei waac. Hnangv naaic, mbuo lomh nzoih mangc mingh Tin-Hungh nyei waac, mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc. Bangc naaiv yiemc Ging-Sou, ih muonz mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac, gorngv taux maaih nduqc dauh Ziouv hnangv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, za'gengh hnangv naaic nyei. Yiem jienv ziex cin ziex waanc nyungc zienh, yiem jienv ziex cin ziex waanc dauh ziouv, kungx maaih Njoux Ziouv Yesu Giduc zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv hnangv. Yiem jienv ziex cin ziex waanc diuh jauv baamh mienh ginv yaangh, kungx maaih nduqc diuh jauv haih mingh duqv taux baengh orn nyei dorngx, se dongh jiex Ziouv Yesu Giduc. Yiem ih hnoi mbuo juangc jienv fei fangv nyei hoqc dauh, maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv corngh naaiv norm hoqc dauh jiex buo ginc. Yiem E^fe^so Sou 4 zaang 4 yiemc, maaih nduqc norm sin yaac maaih nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, da'yietv ginc mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh se maaih nduqc norm sin hnangv. Yiem naaiv norm lungh ndiev, maaih gauh camv 200 lengh norm guoqv, yaac maaih leih maiv go 2000 fingx Janx caux mienh. Yiem njiec mbu'ndongx maaih butv zoih mienh, mienh jomc mienh, maaih mienh guai mienh caux mienh hngongx mienh. Liuz dongh yietc zungv goiv hnyouv daaih zipv Njoux Ziouv Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv, yietc zungv benx yietc norm sin hnangv, se dongh Giduc Yesu nyei sin. Yie ganh caux meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo zipv Njoux Ziouv Yesu Giduc daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo yaac duqv maaih buonc nyei benx yietc norm sin, se dongh Ziouv Yesu Giduc nyei sin. Weic haaix diuc Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuo maaih nduqc norm sin hnangv? Se weic zuqc Tin-Hungh zorqv yietc zungv daaih guei yiem Giduc gunv. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv dongh sienx Giduc nyei mienh, maiv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev, yiem haaix norm deic-bung, mienh sieqv fai mienh jangc, gox fai lunx, butv zoih fai mienh jomc mienh, cong-mengh mienh fai mienh hngongx mienh, duqv benx yietc nyungc yiem Giduc nyei sin. Hnangv naaic weic mbuo maaih nduqc norm sin, mbuo cingx daaih qiemx zuqc nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Yiem E^fe^so 4 zaang 4 yiemc gorngv, maaih nduqc norm sin, hnangv naaic bun mbuo maaih nduqc nyungc maaih lamh hnamv hnangv. Zeiz nyei orqc, se gorngv mbuo zorqv daaih beiv mbuo nyei sin, yietc zungv juangc maaih yietc nyungc maaih lamh hnamv maiv zeiz? Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang gorngv bun mbuo hiuv, hnangv naaic yiem sin nyei nyungc-nyungc maaih lamh longc nzengc. Maiv dungx gorngv naaiv nyungc gauh longc jienv, maiv dungx gorngv wuov nyungc gauh longc jienv. Yietc zungv benx longc jienv nzengc. Yietc zungv gapv jienv weic bun sin duqv longx. Yietc zungv gapv jienv weic bun mbuo nyei sin duqv nzueic. Naaiv nyungc duqv ceng, liemh ziangh sin duqv ceng. Naaiv nyungc zuqc nqemh, ziangh sin zuqc nqemh. Naaiv njaaux taux yie caux mbuo, mbuo juangc yietc norm sin hnangv. Mbuo maiv dungx gorngv yie gauh longc jienv mienh, fai maiv dungx gorngv haaix dauh gauh longc jienv haaix dauh. Maiv dungx gorngv yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz gauh longc jienv Taiv-Guoqv nyei mienh muoz. Maiv dungx gorngv yiem Taiv-Guoqv nyei mienh muoz gauh longc jienv Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz. Yaac maiv dungx gorngv yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh muoz gauh longc jienv Laauh Guoqv nyei mienh muoz. Mbuo yietc zungv sienx Giduc nyei mienh, mbuo maiv maaih haaix dauh gauh longc jienv haaix dauh. Mbuo se benx sin nyei yietc nyungc hnangv. Mbuo dauh dauh longc jienv fih hnangv. Yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic duqv ceng, Tin-Hungh duqv ceng. Yiem Taiv-Guoqv nyei mienh muoz-doic duqv ceng, Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yiem Việt Nam Guoqv nyei mienh muoz-doic duqv ceng, Meiv Guoqv, Taiv-Guoqv caux jienv a'hneiv, weic zuqc mbuo juangc yietc norm sin. Daaux nzuonx, se gorngv Việt Nam Guoqv nyei sienx Ziouv mienh zuqc daanc, Meiv Guoqv hnyouv mun. Taiv Guoqv nyei sienx Ziouv mienh zuqc daanh, Việt Nam Guoqv nyei mienh muoz caux jienv nzauh, weic zuqc mbuo juangc yietc norm sin. Naaiv se da'yietv ginc mbuo juangc jienv gorngv taux kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv, weic zuqc mbuo maaih nduqc norm sin. Kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Da'nyeic ginc mbuo juangc jienv fei fangv se maaih nduqc nyungc doz sienx. Ziouv nyei waac yiem E^fe^so 4 zaang, yiem 5 yiemc taux 6 yiemc gorngv hnangv naaiv: Maaih nduqc dauh Ziouv, nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc wuom jiex leiz, yaac maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh maanc mienh nyei Zaangc Diex. Ninh zoux maanc mienh nyei Ziouv, longc maanc mienh zoux ei ninh nyei za'eix, yaac yiem maanc mienh gu'nyuoz. Hnamv nyei mienh muoz, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Hnangv naaic mbuo kungx maaih nduqc nyungc doz sienx. Doz se dongh Ziouv Yesu. Doz se Tin-Hungh nyei waac. Doz se yietc zungv dongh gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv. Kungx maaih nduqc nyungc doz sienx. Yaac maaih a'leiz gorngv, yiem ziex nyungc zienh, ziex dauh Ziouv, kungx maaih Ziouv Yesu Giduc puix duqv mbuo baamh mienh ceng, puix duqv mbuo baamh mienh taaih, puix duqv mbuo baamh mienh sienx hnangv. Hnangv naaic, mbuo maiv haih gorngv, gan haaix nyungc zienh yaac duqv, sienx haaix dauh Ziouv yaac duqv. Weic zuqc cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih yietc dauh Ziouv daaih puix duqv mbuo ceng, maiv maaih yietc dauh Ziouv daaih puix duqv mbuo baamh mienh taaih, maiv maaih yietc dauh Ziouv daaih puix duqv mbuo baamh mienh sienx. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax mbuo baamh mienh, mbuo oix sienx zorpc. Weic haaix diuc mbuo sienx zorpc? Se weic zuqc mbuo bieqc hnyouv dorngc. Mbuo bieqc hnyouv dorngc se hnangv naaiv. Mbuo oix sienx zorpc weic zuqc hnamv jienv gorngv, yietc dauh Ziouv tengx deix, yietc dauh Ziouv tengx nyungc, fai oix sienx camv dauh Ziouv, sienx camv dauh zienh, weic yiem hnyouv hnamv gorngv, naaiv dauh maiv tengx, yie aengx maaih wuov dauh tengx. Naaiv dauh tengx maiv duqv, yie aengx maaih wuov dauh tengx duqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi naaiv nyungc mienh mbuo buatc duqv zien nyei ni? Weic baengc tongx nyei jauv daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, daux gaux i buo nzunc buatc baengc maiv gaengh longx, ninh mbuo ziouc aengx mingh lorz mienh sipv, aengx mingh lorz mienh mbouv. Naaiv nyungc mienh mbuo za'gengh korv-lienh haic. Naaiv nyungc mienh nyei sienx fim se sienx zorpc. Naaiv nyungc mienh nyei maengc se maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv nyungc mienh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc se gorngv maaih naaiv nyungc sienx fim nyei mienh, ninh ki Tin-Hungh, weic zuqc ninh maiv sienx dingc Tin-Hungh se dongh Nernh Jiex nyei Ziouv, haih zoux duqv maanc sic nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic cingx daaih sienx zorpc, hnamv jienv yietc dauh Ziouv tengx deix. Hnamv nyei mienh muoz aac, tov mbuo ganh zaah taux mbuo nyei maengc, zaah taux mbuo nyei sienx fim, mangc gaax mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim nyei fai? Sienx deix Tin-Hungh, aengx sienx deix mienv. Sienx deix Tin-Hungh, aengx sienx deix ganh. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc sienx fim, liuz ei meih ganh buatc, Tin-Hungh a'hneiv meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv maaih nor, tov gaanv gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih, zunv dingc hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh hnangv, weic zuqc mbuo maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, mbuo maaih nduqc norm sin, mbuo maaih nduqc nyungc doz sienx, maaih nduqc nyungc jiex wuom nyei leiz, weic zuqc mbuo kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, dongh maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, maaih mienh camv nyei sienx Ziouv daaih ziepc lengh nyic ziepc hnyangx, mv baac taux ih zanc corc maiv sienx Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Mv baac baamh gen nyei gouv laaic, baamh mienh fiev daaih nyei sou za'gengh sienx longx haic nyei. Baulo kuinx taux Ti^mo^tai yietc dauh mienh lunx mienh. Baulo gorngv, ziangh hoc oix taux, Mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz. Kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz, ziouc hliou m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv laaic. Ih jaax hnoi mbuo buatc dongh naaiv deix waac za'gengh cuotv daaih zien haic aqv. Mienh maiv oix muangx Ging-Sou, dongh benx zien leiz. Mienh maiv oix muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh maaih gorn-ndoqv nyei doz. Maiv daan maiv oix muangx doz hnangv, haaix dauh zunh doz, haaix dauh njaaux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo nzorng. Mienh muoz aac, mbuo kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Hnangv naaic mbuo kungx maaih nduqc nyungc doz sienx, kungx maaih nduqc nyungc za'eix bun mbuo haih sienx, haih lorz duqv buatc Ziouv, haih hiuv duqv ninh nyei za'eix. Naaiv nyungc za'eix se mv zeiz bangc kaux mbuo baamh mienh nyei cong-mengh fai haaix dauh maaih guai qauv nyei jauv haih lorz duqv buatc. Se dongh Tin-Hungh ganh biux mengh bun mbuo duqv hiuv, biux mengh jiex Ziouv Yesu Giduc, biux mengh jiex Ging-Sou, jiex mbuo nyei laangh fim, jiex dongh mbuo mangc duqv buatc nyei yietc zungv maanc muotc. Yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx ziex nyungc haih pien, mbuo sienx nyei nyungc-nyungc haih piatv. Mv baac Ziouv longc Ziouv nyei bou Bide gorngv, Tin-Hungh ceix Ziouv Yesu Giduc bun mbuo, bun sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh yietc liuz maiv piatv. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv hnangv. Weic naaiv mbuo oix zuqc gapv zunv daaih benx yietc norm sin, yaac oix zuqc gapv zunv daaih juangc maaih yietc nyungc doz sienx hnangv. Weic zuqc mbuo juangc yietc nyungc maaih lamh hnamv, se oix mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv njoux. Mbuo lomh nzoih juangc jienv mingh yietc norm dorngx, se dongh tin-dorngh. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih, gorngv taux maaih nduqc norm sin, maaih nduqc nyungc doz sienx. Ndaangc mbuo aengx juangc jienv corng mingh da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih, gorngv taux Yesu kungx meih puix duqv. Taux naaiv mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc. Da'faam ginc se gorngv taux maaih nduqc diuh jauv yaangh. Ziouv nyei waac yiem Yo^han Sou 14 zaang, yiem 6 yiemc Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Njoux Ziouv Yesu Giduc maiv daan kungx zoux sin nyei m'nqorngv, maiv daan kungx zoux doz bun mbuo sienx kaux ninh. Ninh aengx zoux jauv bun mbuo haih jiex ninh haih mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv yaac sienx dingc gorngv, cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu Giduc, mbuo maiv haih kaux mbuo nyei qaqv, maiv haih kaux mbuo nyei cong-mengh, fai maiv haih kaux yiem naaiv baamh gen nyei zienh, baamh gen nyei ziouv, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo nyei gong zoux se mbuo oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc yangh dongh Ziouv koi nyei jauv. Ziouv nyei waac yiem Hipv^lu Sou 10 zaang gorngv bun mbuo hiuv, Yesu weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yietc zungv lungh ndiev maanc mienh, mbuo baamz zuiz, mbuo yangh jienv zuqc daic nyei wuov diuh jauv mingh, hungx jienv deic nyuoqc nyei dorngx mingh. Maiv gunv meih sienx fai maiv sienx, zien sic daaih hnangv naaic aqv. Weic zuqc mbuo baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go haic. Mbuo zoux nyei yietc zungv zuiz nyei gong-zinh dorh bun mbuo zuqc daic. Liuz yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh mienh, yaac maiv maaih haaix dauh ziouv, maiv maaih haaix dauh zienh haih njoux mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei dorngx. Maiv maaih haaix dauh weic mbuo haih koi diuh siang-jauv bun mbuo haih wingc duqv koix deic nyuoqc nyei dorngx. Kungx maaih Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh bun daaih, cingx daaih haih njoux yie, haih njoux meih biaux ndutv dongh zuqc daic nyei jauv, haih biaux ndutv deic nyuoqc nyei dorngx. Hnangv naaic Ziouv nyei waac bun yie caux meih hiuv yaac mengh baeqc, mbuo oix mingh taux tin-dorngh yaac jiex Ziouv Yesu Giduc. Mbuo oix biaux ndutv deic nyuoqc nyei dorngx yaac jiex Ziouv Yesu Giduc koi daaih nyei jauv. Weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx, Tin-Hungh maiv ceix ganh dauh Ziouv, yaac maiv ceix ganh norm mbuox, maiv ceix ganh diuh jauv bun yie caux meih kaux naaic duqv njoux. Yiem Baaux Nzung Sou 27 nzung ndaauv gorngv taux Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv. Nzung hnangv naaiv gorngv, Njoux Ziouv Yesu ninh ganh zoux jauv. Haaix dauh gan jienv ninh mingh, wuov dauh ziouc maiv gamh nziex. Maaih orqv sic daaih haeqv kuonx hnyouv, corc maaih lamh hnamv dorngx weic Ziouv Yesu orn hnyouv. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh zien leiz. Haaix dauh guangc nzengc waaic sic, wuov dauh duqv buatc Tin-Hungh. Gunv daaih maah! Tin-Hungh corc zuov, oix mbuo zuangx gorx-muoc. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic, hnangv dorv kuaah nqoi nor nzueic, maiv maaih yietc nyungc beiv duqv. Gunv daaih maah! Maiv dungx dang gorc, meih ziouc duqv ziangh maengc yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Njoux Ziouv Yesu ninh dongh ziangh maengc, ninh gengh haih tengx meih nzaaux duqv ndutv nzengc meih nyei zuiz. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih, se gorngv meih daaih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Naaiv se yietc zungv yiem 27 wuov diuh nzung nyei waac. Se gorngv mbuo muangx haiz dienx taaih, mbuo hiuv taux naaiv diuh nzung. Mbuo hiuv taux naaiv diuh nzung liuz, mbuo koi cuotv daaih baaux nzung ceng Ziouv, yaac koi nzung cuotv daaih baaux orn mbuo nyei hnyouv yaac duqv nyei. Njoux Ziouv Yesu ganh koi siang-jauv bun mbuo yangh. Mbuo nyei oix yaac oix duqv yiem njien-youh nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx. Mbuo oix mingh taux njien-youh kuh yiem nyei dorngx, mbuo oix zuqc yangh naaiv diuh jauv mingh. se jiex Ziouv Yesu Giduc ganh. Cuotv liuz naaiv diuh jauv, cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc, mbuo maiv maaih ganh nyungc za'eix, mbuo maiv maaih ganh diuh jauv yangh aqv. Hnangv naaic, tov zaah mangc gaax ganh, corc yangh jienv loz-jauv dongh mingh deic nyuoqc wuov diuh jauv, dongh yangh jienv mingh zuqc siouc kouv wuov diuh jauv, fai tiuv daaih yangh siang-jauv mi'aqv, dongh Giduc weic mbuo koi nyei siang-jauv, dongh duqv yietc liuz nyei maengc nyei wuov diuh jauv. Se gorngv mbuo oix duqv yiem njien-youh nyei dorngx, oix zuqc yangh naaiv diuh siang-jauv mingh oc. Weic zuqc kungx maaih nduqc diuh jauv naaiv haih dorh duqv mbuo mingh taux tin-dorngh njang-laangc guoqv hnangv. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yien jauv. Tov Ziouv tengx